tātou. I call Marama Fox. Nā koe. Tēnā koe te mana whakawā, nei te mihi atu ki a koe, otirā ki te whare. Heoi anō, ki a koutou mā e, e tae ā-tinana mai, tae ā-tinana mai. Te wā tuatahi haramai au ki tēnei whare ki te whakarongo ki ngā kōrero o te Tiriti e whakawhiti ana, man, tangi hotuhotu ahau. Tangi hotuhotu te manawa. Noho ana te whakarongo, ā, ki te tāhae whenua, ki te mate tangata, ā, ki ngā tau, ā, kua whakapau werawera, whakapau kaha ki te tūtuki i ngā wawata, ngā hiahia. E noho au te tangi hotuhotu. Ehara nōku te whānau, engari te whakarongo ki tēnā kōrero ki roto i tēnei whare, ki roto i te kāwana nei, hika. Engari anō mō tēnei rangi ka tiro atu au ki a koutou, pā mai ki runga i te manawa te pōuri, te harikoa, Ka kite ā-kanohi i a koutou ka hoki ngā māhara ki a rātou mā kua wehe atu. Kāre tonu i konei te kite i te hua o ā rātou nā mahi. Ka tangi. Nā reira, kai te hiahia au te kōrero, heoi anō rā, mehemea ka tangi hika. Kua whaka, kua pau katoa taku korokoro, Whango haere te reo o tēnei nā i te whawhai ki aku hoa, ki o tāua whanaunga a Ron, oh, Mister, Mister Mark. Engari, kei konei matou, kei konei tatou, ki te tūtuki i ngā kōrero, tēnei pānuitanga tuatahi. Ā Rangitāne. Tini whetu ki te rangi, Rangitāne ki te whenua. Ka tuku aku whakaaro, ā, ki a Uncle Cookie tēnei wā. Nā, kare kore, kare Uncle Jim i reira, nē hā? Kei te kāinga. Tōna kaha māuiui. Ā, ka tuku whakaaro ki taku whaea, tōna hoa wahine, Ngā rangatira katoa kua, kua mate atu, ka hoki aku māharahara ki, ki a rātou, aku māhara ki a rātou. Āe, tēnā koutou, ōku pou, ōku rahi. I tipu ake au i Ōtautahi, engari hoki, i a au e hoki atu ki te kāinga, i Te Wairarapa, ā, 1988, I think. I tīmata ēnei kōrero. Kai te pirangi mātou te, te haere ki te Taraipiunara. You know, 10 tau, 20 tau, pupū ake te whawhai, e, nō Ngāti Kahungunu mātou, e, kai te hē, nō Rangitāne, titiro ki te whakapapa. Āna, kua rangona au ki ngā kōrero katoa kua whakawhiti nei. I roto i te kāinga, haere tonu nei, ēnei rangi, kāre kore. Engari, kua tae ki tēnei wā. Kei konei au te kī atu, kai te tautoko au i a koutou. Kai te tautoko au i te whawhai, kia tū rangatira te iwi o Rangitāne i runga i te whenua, i runga i te mata o te whenua o Wairarapa, o Tāmaki-nui-ā-Rua. I reira koutou. Kare taea a te wāwāhi te taura whakapapa. Engari anō mō te taura harakeke, engari ko te taura whakapapa ka hono tātou ki a tātou ki te whenua Rangitāne. Nā reira tēnā koutou. As the multitude of stars are in the sky, so are the people of Rangitāne on the land. And Mr Speaker, I support this bill coming to the House and long the journey has been to bring it here. Many have passed, but many remain and the struggle continues. This claim concerns Rangitāne taonga, Whenua, yes, but in particular, identity, language and culture. So I could talk a lot about the place of the land from Ōwhanga to Akitio, um, Mangatainoka, famous for tui. Whakataki, Rangiwhakaoma, Whareāma, Motuwairaka, Tūnūnū, Ngā Wī, tae noa atu ki te ngutu awa o, o Awakairangi. Koirā te whenua, mai te Manawatū, te katoa o taua rohe, engari mō te tīkanga, mō ngā kōrero whakapapa, mō ngā hononga ki taua whenua ka tangi. Kei te oreore te pou e kī nei, ā, ko tō tātou tupuna tēnā o Ngāti Kahungunu. Maumahara au ki te wā, kai tērā taha o te pae, ā, tērā taha o te ātea te pae e noho ana, me ngā whawhai nui kua puta mai. Engari, kua kite anō au i te māia, i te kaha o te, te ngākau nui ki te whakapapa kia mōhio ko wai au e tū ake nei, ko wai au e tū ake nei ki runga i tēnei rohe o Wairarapa o Tāmaki-nui-ā-Rua. I a koutou haere ki te kura kotahi, kotahi kē te karanga nō Ngāti Kahungunu. Koena. Engari, i te raputanga o te hononga whakapapa, hika mā, ko wai tēnei? Ngāti Hāmua. Ko wai tēnei? Niriaha. Ko wai ēnei tūpuna o tātou? Ha te take kare matau i te mōhio. I runga i te narohanga o te reo Māori. I runga i te tūtuki o te ōhākī o Paora Potangaroa kāre mātou e paku mōhio ko wai mātou, he aha ai kua ngaro kē te reo, i waiho mā iwi kē atu hei whāngai. Rawe, you know, rawe. Rawe ki a rātou, te haramai ki te awhina, Ngāpuhi, ka, ka mihi. Ngāti Porou, ka mihi. Tūhoe, ka mihi, ka tika. Engari kāre anō rātou e mōhio ki te katoa o tātou me o tātou mate, o tātou nawe, o tātou kōrero hōhonu tūpuna. Nā reira i ngaro te hononga whakapapa, te kōrero e, e hono ai tātou. Kāre taea te pēhea, kai tētahi waka tētahi waewae, kai tērā waka tētahi waewae. Tātou, tātou e. Tika. Kai te mōhio koutou ko wai tēnei nā e tū ake kei muri i a koutou. Ko taku karanga ki ngā uri whakaheke, ki ngā tamariki mokopuna o te kāinga, me rapua te huarahi hei haere ngātahi tātou katoa. Ma tātou tēnā, ma tātou. Rangitāne mā, Kahungunu mā, koinei ngā taha e rua. Kāri au i te whakahē tētahi i runga i tētahi, engari me hāpai, me hāpai, me maumahara, me maumahara te kōrero. Hei paku whakaaro ki te whenua, ki tā te reo tauiwi pē e kī nei, in one minute 20 seconds. Wairarapa lands and Tāmaki-nui-a-Rua lands are 2,421,543 acres. In the 1840s to 50s, they started to acquire land, but in one year, from June 19, 1853 to January 1854, 1.2 million acres gone. In the next 10 years, another 400 odd thousand acres. By the turn of the century, another 500,000 acres. 84% of the whenua no longer in the hands of our people, less than 1% today. It goes right to the heart of the issue. When you are landless, how do you support your whānau? Driven into the pits of poverty, how do we aspire to overcome all of the issues that keep us oppressed? Today is a monumental day to turn the tide. And Mr Speaker, kia koutou, ōku whanaunga, ka tuku tēnei pire ki te whare. tautoko marika matau o te Pāti Māori. Tēnā koutou katoa.